Ɛ ben luɔr ruëëc. Is equal to healing. Forgive and forget is equal to healing. Mi ci duɔ̱ɔ̱r pal ruëëc, mi ci duɔ̱ɔ̱r pal kä ciɛ pal ruëëc. Healing. Tëëkɛ rɛw. Tëëkɛ healing of spirit. Ala wä dee yiëëdu, dee ji̱ luäk ɛ Kuoth, mi ci gua̱n jiäk ni yiëëdu kiɛ tieydu ŋa̱r ɛ jɛ ŋa̱r. Mi ci riet Kuɔth bä rɛydu, bikɛ jiäk ɛ jɛ rɛydu, bikɛ kɛ jakä jiɛnä, ca tieydu, ca heal. Kɛ healing in luakä ni ji̱ kä juey kiɛ buɔt. Mi kiɛ buɔt mi ci ji̱ näk ba jakä gɔ̱a̱r kɛ pal. But healing in nhiam ɛ soul healing, la luäk tiee kiɛ jak tiee kä gɔ̱a̱r. Mi ka̱n tiee jakä gɔ̱a̱r, ci physical body kɛ gɔ̱a̱r. Mi ka̱n tiee pälikä, thilɛ miracle. Thilɛ mi gɛy na. Ɛn li ca ciey pälikä, bi puɔ̱ny rik diaal in thi̱n, bikɛ kulɛ jiɛɛn, kɛ ɣöö mi nuŋ kɛ rik, ɛ ɣöö te ciey kɛnɛ yiëë raan ɔ, te kɛn kɛ mat kɛ gua̱n tɛɛr i̱ cɔal i̱ gua̱n jiäkni, and then ba ri̱ŋ, ba jɛ yi̱ moc kɛ rik ti ŋuan. But mi ji̱ ciey kɛnɛ yiëë raan ɔ, cikɛ mat kɛ yiëë in gɔ̱a̱r rɔɔdɛ, puɔ̱ny kɛɛliw ba jɛ puɔ̱th. Bɛ gɔaa kä rik ti tëë. Te kɔn kɛ cak in nɛn da̱ŋ rɛw. Ram kɛl. Ram mi thil pälikä. Ɔ kɔn kɔn thil a pälikä mi wi̱c cu tuɔɔk kä jɛ. Ram kɛl. Ram mi thil pälikä. Ɔ kɔn pälikä dɛ mi wi̱c cu tuɔɔk kä jɛ. Te kɛ naŋ rɛw kä Baibol. Mɛn a Baibol kuɛn. Kɛ Mak cio̱o̱k 11 verse 22 wä kä 24. Verse 22 wä kä 24. Mak cio̱o̱k 11 verse 22 wä kä 24. Kɛn bɛ mɛ tɔ̱tɔ̱ duɔl tɔ̱ ba kuɛn kɛ naŋ jɔk. Yecu Kritho ɛ ŋuam mi ci rɔɔd. Ci Yecu ɛ loc i̱, ŋa̱thä Kuoth ɛ puc, ɛ lar jɛ yɛ, li jɛn pɛmɛ mi jiök i̱, woc rɔɔdu wanɛ mɛ, kä wee di wä däär bä mi thar lɔcdu diw, a ben ŋa̱th ni jɛn, ɛ lo̱k i̱ min ci lar tuɔɔk, ɛ jɛ lɛ ti ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ lar jɛ yɛ, ɛ lo̱k in bia thiec kɛ palɔ, ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö cia ji̱ dek, kä bɛ cu a dukduk. 11 nɔ kuɛn. 24. 24, 22, 24. Okay. Kuɛn 10, 22, 24. Ciɛ ŋiɛɛr kɛ ruac Yecu, kɛ jiɛɛn kɛ jɛ luaac, kɛ ɣöö thilɛ kɛ ŋuak ŋuan. Yecu ci gua̱a̱r ɛ guic, kä ciɛ kɛ jiök i̱, kä bi buɔ̱m, bɛ buɔ̱m i̱di, ɛn ɣöö bi nɛy ti̱ti̱ i̱ ti däm ria̱a̱ŋ ɛ ti, wä rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth. Kä ci ji̱ kua̱r ɛ ga̱a̱c kɛ riɛkɛ, kä ci Yecu kɛ lɛl jiök i̱, gaat tɔ̱, bɛ kulɛ buɔ̱m i̱di, ɛn wä naath cieŋ kuäärä Kuɔth. Gɔaa. Ruac kɔn kä pälikä, wä dee duɔl lat, kä dee yɛ pär ri. Ba dee yɛ thiec wa̱a̱ ci kuany ni gɔŋ ni thiɔ. Go̱o̱r ɣöö bä ruac ɛlɔ̱ŋ ka da̱ŋ puɔl buɔ̱ŋ i̱ tin te kuany ji̱ ciɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱ŋ i̱ tekɛ bäl i̱ di̱t go̱o̱r ɣöö bä ɣɔ̱ kam yɛ yɔ̱ɔ̱k. But buɔ̱ŋ i̱ ti go̱o̱r ɣöö bi kɛn ku la example, but go̱o̱r ɣöö bä ruac tɔ̱ kɛn. Ala Yecu Kritho cɛ jiɛn ŋɔ̱ɔ̱th, cɛ jakä lɔmɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱th. Kɛ mi na ji̱ jiök pälikä kɛnɛ bä luɔ̱ɔ̱r wec bikɛ buɔ̱ɔ̱c duɔ̱ɔ̱r ɛ jakä piny. Ala Yecu Kritho rɛy tëëkädɛ, ɛn ɣöö mɛ jiɛn ŋɔ̱ɔ̱th jakä lɔmɛ, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi tuɔɔk kɛ jɛ rɛy tëëkädɛ cɛ tuɔɔk baŋ. Ŋäcä ni rɛy ka bi̱i̱ den raan ca jɛ cak kä cɛ duɔ̱ɔ̱r lat mi jiääk. Cɛ lɛ jɔk Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱r lɛ jɔk Kuoth Nhial, ci raan dueer, ci Kuoth Nhial ɛ tuk rɛy ka bi̱i̱ den cɛ jiök wä rɔɔdu. Ci lɛ ŋot kɛ gɔɔy, bi dueer ka̱n ɛ pa̱r wi̱i̱. But bä duɔ̱ɔ̱p mi bi luɔc kɛ kɔn naarä bä jɛ la̱t kɛ gua̱a̱th bia ben. Mëë ca Yecu Kritho da̱a̱k cuɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ëë ci bä lɛ jɛ kä thi̱n kɛ ɣöö bɛ pɛn kä. Ala pälikä bɛ jɛ ben nyuɔth bi wec muɔ̱ɔ̱n. Yecu Kritho mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cuɛ lät kɛ tok rɛy nyiri kɛnɛ ciaŋ jiääk kɛ la tɔɔri. A ci Bayböl lar ɛ ci ni mëë ca jɛ kueth, thil ram mi cɛ lo̱c kueth. Mëë ca jɛ nyiir, kɛnɛ naath nyiir. Mëë ca lat jɔɔr, kɛnɛ naath lat jɔɔr. Ɛn ɣöö kɛnɛ naath nyiir, kä kɛnɛ naath kueth, kä kɛnɛ naath lat jɔɔr. Cu kun ŋuc cɛ luäŋ mi cakɛ ŋuani kä tuɔɔk. Cu kun ŋuc cɛ luäŋ mi cakɛ ni ŋuani kä tuɔɔk ti ba nɛn naath kä ba kun niak kɛ kui̱dɛ. Kɔn jɛ rɛy jɛ puɔyɛ. Thilɛ ram mi la nɛn kɛ mi ŋuɛnɛ ni jɛ kɛ wäär. Thilɛ ram mi la lo̱k kɛ guic jɛ kɛ cäŋ däär. Thilɛ mi lukɛ kä raan. Ni diaal nhɔkɛ kɛ. Kä ni diaal guic kɛ i̱ gɔw kɛn. Lueekɛ naar ni wutdä. Mi ci duer bɛ ji̱ cɔl. Mi ci ben gek kɛn bɛ ji̱ jiö cu duer nyɔk. Ta̱a̱ ji̱ pälikä. Yecu Kritho kä ministry dɛ kɛɛliw mi cɛ raan jakä gɔaa bɛ jiök wä kɛ mal ta̱a̱ duer ku päl. Yecu Kritho ɛn ŋa̱th dee jakɛ ni jiath ŋa̱th kärɔalɛ tuɔɔk ɛ go̱o̱r jɛn cɛ pälikä. Cɛ jɛ jakä min nhiam rɛy ji̱ kädɛ. Cɛ ŋot kä mëë cɛ gua̱n kɛ jɛ, cɛ jɛ ŋa̱c ɛ röö bëë ko̱o̱r bɛ ni ci jiäk bɛ kɛ bä luɔc maarä kɛ gua̱n. Kä kɛ na ŋot kɛ jiäk ɛmɛni mëë cɛ ben, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee rɔ rialikä kɛ jɛ. Mi ji̱n guuri ni ti lɛ tiɛn kɛ dee ministry dee jiäk. Ɛn ɣöö ni ministry ran tiɛɛk kɛ thil pälikä. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c i̱di, dee kɔn ŋa̱c kɛ Thɔɔl, ala kuäär ni Thɔɔl kä Old Testament. Kɛ Samuɛl ni nhiam, cio̱k 9 bɛth 1 wäni kɛ 24. Yɛn a go̱o̱r ba kuɛn. Thɔɔl a kuäär mi ca pa̱ny ɛ Kuoth kä Ithɛrɛl. Pa̱ny jɛ kɛ thok duɔ̱k ni Samuɛl. Kɛ ɣöö ci ji̱ Ithɛrɛl lar ɣöö go̱o̱r nɛy kuäär mi bi nɛy ruac kä bi nɛy naŋ ko̱o̱r. Mi bi luɔk ɛ lat. Ci Samuɛl lɔcdɛ jiääk kɛ ɣöö ci ji̱ Ithɛrɛl kuäär thiec kɛ kulɛ ciɛ ti jɛ lat. Cu lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ ɛ nhiam kɔn nhial ci Kuoth ɛ jiök cu gak kä lɔcdɛ ci jiääk kɛ nɛy ti ca lo̱ŋ ni ji̱ lo̱k ɛ nääkɛ. Mëë ca Thɔɔl kuany, kuany ɛ Kuoth Nhial. Cu Thɔɔl cua kuäär mi gɔaa, cɛ mëë kuany kɛ jɛ Kuoth ɛ wee ŋuɔ̱t gua̱n dhöl. Cua jɛ jakä wee kɛɛl kɛ göök kɛ gaat duɔ̱ɔ̱r cuɛ wi̱i̱ pa̱a̱m kä cuɛ wä luny jɔk a lat ɛ ruaacni göökä mi ken bä tuɔɔk rɛy tɛkɛ. Mëë ca jɛ ka̱m kuäär cuɛ te rɛy lat. Kɛ kɔrɛ cu thil pälikä wä tuɔɔk rɛy tɛkɛ Thɔɔl. Thɔɔl mi nhiam mëë ci Dee-bid jiɛɛn kɛ ɣöö wëë gaat man guil gua̱a̱k köör. Cuɛ Goliath bä jek a ram mi ci naath nyuɔn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱k köör. Kä thɔl ji̱n Ithɛrɛl diaal kɛ jɛ. Ba Dee-bid köör ram mi tekɛ ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial. Cuɛ naath jiök bä wä nyieny kɛ Goliath. Ci nɛy diaal ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Ca jiök ji̱n gat mi tɔt ci gaat man ɛ luth cɛ lo̱k. Ca luth ɛ thiec ni cuɛn ɛ kɛɛl ɛ gaat man cɛ lo̱k. Ca wä lo̱k ɛ jɛ kuäär. Kɛ ɣöö mi wee wä li̱w ci kuäär kɔn bi ben. A Dee-bid nööŋ kuäär. Ci Thɔɔl wä jiök ji̱n no̱o̱n mi tɔt. Dee ben nyieny ji̱n kɛ Goliath. Goliath mi däk ni ɣän Thɔɔl. Kä cɛ nɛy ti kul näk ji̱ pɔrɔ ji̱. Cɛ wä bä wä nyieny kɛ jɛ. Bä wä nyieny kɛ jɛ kɛ ciöt Nhial ɛn la Kuoth Ithɛrɛl. Mëë ci Dee-bid wä, ci wä nyieny kɛnɛ Goliath, cɛ Goliath näk. Ci riɛm mi di̱i̱t tuɔɔk rɛy tëëkä Thɔɔl. Kɛ ɣöö ciɛ nyin wä ca ji̱ jak i̱ ci Thɔɔl nɛy ti ki̱n näk kä ci Dee-bid nɛy ti ki̱n wä näk. Cu lɔc Thɔɔl jiääk ɛlɔ̱ŋ, cu lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, cu tiɛɛl kɛnɛ nyir, cu rɔ̱diɛn jiɛc rɛydɛ. Cu tiɛɛl kɛnɛ nyir, cu rɔ̱diɛn jiɛc rɛydɛ. My friend, liŋɛ gɔaa tɔk kɛ ri. Kɔn la ruac ji̱ dhöl mi kuël ni ŋuuc näk ran. Ti ti kɛ ti tekɛ physical result. But mi ruac kɔn thilɛ mi cɔal inner enemy. A gua̱n tɛɛr mi cieŋ rɛydu. Mi cuɛ yɛn kɛ. Thɔɔl mëë cɛ ji̱ ni ɣöö ca dee bi liak ɛ ji̱ Ithɛrɛl diaal cu tiɛɛl kɛnɛ nyuur cu rɔ̱diɛn jiɛc rɛydɛ cu go̱r ben dee bi näk. A wun mi tëë bä liak ni dho̱r mi tɔt mi pay mi pay ben pan mi ket ko̱ri Ithɛrɛl tëë ti tëë la tɛɛr kɛnɛ te duŋ. Ɛn ɣöö ca Goliath kɛ la thiet ɛ ɣöö. Okay, dee Thɔɔl kulɛ jɔk ɛ thiec kä Goliath mëë dhɔal i̱ kɛ jɛ kä kɛ. Kä dual ji̱ Ithɛrɛl diaal kɛ kɛ kɛ. Mi thilɛ rɔ. Tëë thi̱n kɛn ɛ näk dual kɛ jɛ ti ji̱ Ithɛrɛl diaal thi̱n kɛn kɛn ɛ näk dual kɛn kɛ jɛ mi ca bɛ näk ram mi dual wec kɛn li̱w kɛ jɛ. Thilɛ rɔ. Thilɛ rɔ. Ti kɛ luɔt. A cu tiɛɛl kɛnɛ nyiri cu rɔ̱diɛn tuɔ̱k ruac Kua̱r ni Thɔɔl. Cuɛ ti ti cur bɛ jɛ näk mɛn bɛ jɛ ti ti cur rɛy tëëdä. Jɛn kɛnɛ pek kä ti ti cuɛ wä kä Samuɛl. Cuɛ go̱r bɛ Samuɛl bɛ wä moc riɛk. Kɛnɛ pek kä Samuɛl cuɛ wä kä go̱o̱k diaal jɛ la te kɛɛl kɛ Samuɛl cuɛ kɛ näk. Mi ca wä luek kɛ jɛ kuäär mɛ lät mɔ cä gɔaa. La ji̱ wä na kuany kɔ. Ci Kuoth ɛ kuany. Takɛ kɛɛl kɔn ɛ Kuoth. Ti diaal lar ti ŋun ɛ Kuoth. Ti dee yi̱n ni yiëë yiëë ni jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m wi̱i̱ yiëë ni wal ɛ jɛ ŋuɔ̱t rɔ̱ mɛ ni jɛ nɔ. Aŋu ci lɛ Samuɛl ni näk. Mëë ci jiɛɛn kɛ ɣöö wëë nyieny ji̱ Pɛlɛstin, kɛ ji̱ Pɛlɛstin cakɛ ɣöö bikɛ ben. Cuɛ la̱t mi cɛ dee la̱t cuɛ jɛ la̱t. Cuɛ Kuoth Nhial waŋ muc. Na jiök nɛy ti ka̱n cuɛ lɔ bä kɛn kɛ ɣöö bi kɛn kɔn bi näk, bä Kuoth Nhial näk kä ca thuɔ̱ny ti rɛy dee yɛn. Samuɛl jiök bä kɔn bi naŋ jɔk. Mëë ci ni diɔ̱k thuɔ̱k, cuɛ muc jɛ kä ciɛ la̱t ɛ. Mëë kualɛ ben wä bɛl kɛ jɛ, kä kuäär la̱t ɛ ci la̱t ɛ ciɛ la̱t ɛ. Cuɛ wä, diɛ wä lɛl. Diɛ wä lɛl kä ben ɛ ji̱ ka̱n cuɛl kɔn dee kɛ lɛl kä ben näk. Diɛ wä lɛl kä diɛ Kuoth ɛ naŋ muc bi puɔ̱ɔ̱r. Ram mi thil run päl ni kär kɛnɛ päl duɔ̱ɔ̱r rɔ ruc. Cɛ duerɛ, cɛ ja̱a̱ŋ ŋi̱i̱cɛ cäŋ ni nɛy ti ki̱th jɛ. Thɔɔl cuɛ cieŋ rɛy tëëk mi jiääk. Thɔɔl cia jiäk Bayböl cɛ kual. Tëë ram cieŋ mi jiäk yɛn nɛy ti la kuën rɔ. Tëë ram dee la rɛy tëëk gua̱c ci Thɔɔl baptith. Tëë gua̱c cia jiäk ci Thɔɔl dhɔk. Okay. Ala Thɔɔl mëë la riɛkdɛ, mëë tekɛ kɛnɛ Kuoth Nhial, a ba woc kuäärädɛ, a thil pälikä, kɛnɛ thil päl duɔ̱ɔ̱r rɔ ruc. Thil pälikä kɛnɛ thil päl duɔ̱ɔ̱r rɔ ruc, la nyi̱i̱n kɛnɛ tiɛɛl, la kɛnɛ tiɛɛl kɛɛl kɛ ji̱. Bi ti̱i̱ kɛ thil pälikä kɛnɛ thil päl duɔ̱ɔ̱r rɔ ruc, nyi̱i̱n kɛnɛ tiɛɛl bikɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kä nyi̱i̱n kɛnɛ tiɛɛl, kɛ ti ca mal wä kɛ wee cuɔ̱k kɛn ca kɛ nɛn, kɛ ti derɛ jɛ luur. A ti raan duël cuɔ̱k kɛ la kɔn a lar i̱ thilɛ lɛ cɛn. Duël raan cuɔ̱k kä ji̱ mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, ca ki̱i̱du. Ba ji̱ Kuoth ɛ. Haleluya. Duël raan cuɔ̱k kɛ lɛ cuɔ̱k i̱ kɛ cɔw, luɔ̱k lɛ ji̱ kɛ cɔw. Kɛ part of the body. Lät Kuoth kɛ rɛy pua̱a̱ny kɛ ɣöö bikɛ man thɔk raan jakä ti thi̱n kä ba ŋuam ŋi̱eec kɛ kɛ. Cakɛ lɛ cop kui̱ kacä i̱ bi kac bä la̱t kɛ kɛ ku raan lɛ mi bi mɛ kä mi di̱i̱t mi bul bul ji̱. Thɔɔl mëë cɛ ku jiɛɛn kɛ ɣöö go̱o̱rɛ dee thi̱n. Kä jɛn 1 Samuel 24:3 to 7, go̱o̱r ɣöö ba kuɛn. Cukɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan bä thuɔ̱k wä kɛ bärɔw. Samuel in nhiam. Cukɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan bä thuɔ̱k wä kɛ bärɔw. Päl Dee-bid kɛ näk Thɔɔl. Mëë ci Thɔɔl luny jɔk kɔr ji̱ Pilithin. Päl Dee-bid kɛ näk Thɔɔl. Mëë ci Thɔɔl luny jɔk kɔr ji̱ Pilithin, cua jiök i̱ Dee-bid a rɛy duaar Ɛn-gɛdi. Cu Thɔɔl wuni i̱ ba dɔ̱rɔ diɔ̱k i̱ ca kuany rɛy ji̱ I-thɛ-rɛl diaal ka̱n. Kä cuɛ wä wëë Dee-bid ko̱o̱r kɛnɛ nɛɛkɛ nhiam pa̱a̱m ruaam duaar. Cuɛ ben kɔkä mi thiëëk kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛ̈ɛ̈r. Dee. Dee kɛ ni ka̱n kä 3 to 7. Jɛn kuɛn kɛ 3 to 7. Pɛl nhiamdɛ ni mi kuɛn kɛ 3 to 7. Kä ci ben kɔkä mi thiek kɛ ruac, mi thiek kɛ thok dɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛɛk dee, cu thol wä thi̱n. Wëë rɔ luɔth kä te di bi̱t kɛnɛ nɛɛkɛ rɛy kɔkä mi rɛy ji̱ mi. Cu nɛy di bi̱t jiök i̱, ɛ jɛn cäŋ ëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱r ji̱ i̱ bä ji̱ ka̱m gua̱n tɛɛru. Kä bi ji̱ lät kä mɔ wi̱cdɛ mɔ a gɔaa kɛ waŋdɛ mɔ. Cu dee bi rɔ jiɛc a määth kä cuɛ thok dhieec thɔl tɛm. Kɛ kɔrɛ cu loc dee bi kac kɛ ɣöö cɛ thok dhieec thɔl tɛm. Kä cuɛ nɛy kɛ jiök i̱, lo̱k Kuoth Nhial ɛ ɛn ɣöö dee mɛmɛ lät kä kuäärä min ci Kuoth Nhial ɛ kuany, ɛn ɣöö dee jɛ näk kä ca kuany ɛ Kuoth Nhial. Kɛ riet ti ci cu dee bi nɛy kɛ luek känɛ kɛ nhök ɣöö bɛ Thɔɔl näk. Kä cu Thɔɔl wä raar rɛy kɔkä kä cuɛ wä ducdɛ. Amen. Guamɛ Thɔɔl ci Dee-bid go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. La yɛn a kɛ kɛ dit i̱ cuɛ Thɔɔl Dee-bid ya puɔ̱ny duel kɛ mut. Cu Dee-bid ɛ kɔl. One. Cɛ jɛ go̱o̱r i̱ wi̱i̱ ni pɔl ɔ thiec ni ŋuan. La Dee-bid rɔɔdɛ bar. Ɛn gua̱a̱th bi kɔn lɛ ben kuɛn ni 24, cɛ Dee-bid kuɔk kuɔɔr ni rɛy kɔŋni, ni dɔɔr rɛy täämni. Ca jiök Dee-bid ca dɔɔr rɛy täämni cäŋ ni rɛy dɔɔr. Cuɛ Dee-bid cuɛ jɛ kuany. Kɛ ɣöö bɛ Dee-bid wä go̱o̱r kɛnɛ nɛ. Mi cɛ jɛ jiäk bɛ jɛ yi̱k näk. Mëë cɛ cop rɛy kɔŋni. Kɔk luŋ kɛn kä ciɛŋ na rɛydiɛn kä cop kɛn. Te dɔk wuɔk cuɛ jal luk rɛy kɔŋni. Kä te Dee-bid rɛy kɔŋni kɛnɛ nɛɛkɛ. Mëë ci Thɔɔl ben rɛy bun Dee-bid. Ca Dee-bid jiök ɣöö nɛmɛ a jɛn ni dee ci Kuoth ɛ la̱ri ɛn ɣöö bä ji̱ tɛɛru bä kɛ la̱th ni dee tetdɛ. Ɛ täämɛ ci Kuoth ku ka̱m gua̱n tɛɛru ni Thɔɔl. Biɛ lɛ palɛ. Dee-bid kɔn ram mi ŋi̱c Kuoth Nhial, ɛ ram mi tekɛ päl ɣöö ruëëc kɛnɛ pälɛ. Mëë cɛ lat kärɔadɛ cuɛ ŋuɔ̱k ni bi̱i̱ ran. Thok gee Thɔɔl cuɛ ŋuɔ̱k. Mëë cɛ ŋuɔ̱k cɛ ji̱ gɔ̱a̱rɛ jiök ni. Ɛn ciɛlɛ dee lat. Cin Thɔɔl dee mɛr näk. Kɛ ɣöö Thɔɔl ɛmɛ kuanyɛ Kuoth. Ram mi ci Kuoth ɛmɛ ciet tëë ni mɛ dee mɛ la puɔ̱nydɛ bɛ näk. Kä jɛn cikɛ rɛy kɔŋni kɛ Thɔɔl mi kuany Kuoth ɛ. Ma ciɛ rɛy kɔŋni ma Thɔɔl duunɛ thi̱n ɔ. Kä Thɔɔl mɛ wëë go̱o̱r puɔ̱nydɛ thi̱n. Kä Dee-bid go̱o̱r ni puɔ̱nydɛ. Cuɛ lar ram ɛmɛ kuanyɛ Kuoth i̱ ciɛlɛ bɛ näk. Haleluya. La luk ni ɣöö ca ilɛr mi tɔ̱ luaak Kuɔth. Duŋda kɔn ɛ ŋa? I̱ bɛ̈ny ilɛr ŋa? Cɛ bi thok. Tha̱a̱ŋ na la nyal kuali i̱ nyɔk ca kul wee yɛn ni ji̱ luaak Kuɔth. I̱ ji̱ ni ci nyal kual. Ɛn dee yɛn ɛ luaak Kuɔth ɛmɛ. Nɛn i̱ ji̱ duŋ mi nɛn ni gööl nhial. Cua kul gööl i̱ wi̱c cɛ raan nɛk ɛ wi̱i̱ a cak in wi̱i̱ a puany ɔ. Mëë cɛ raan ɛ ben ji̱ ram ɛ gööl nɛk dee cuɛ la ɛ ciɛn ɛ ben nɛk i̱ kɔɔk kuany ɛ Kuɔth. Carɛ mɛn. Mi ci gua̱n tɛɛr mi jek. Ram mi go̱o̱r nɛ duut cɛ ji̱ kɔn dui̱r kɛ mut. Cɛ mɛ dan ca yiëth ɔ cɛ go̱o̱r ca yɛ yiëth ɔ. Mëë ciɛ yiëth. Pa̱cɛ lɛ ji̱ gua̱a̱m mi lɔr kɔn da̱ŋ rɛw. A dui̱r thi̱n. Cɛ mëë ca yiëth cɛ wee ŋa̱r wä naŋ ca inɛ ka ti dɔ̱ŋ. Mëë ca yiëth mi cɛ go̱o̱r lɛ. Cɛ wee ko̱ ca yiëth gua̱a̱m ko̱o̱rä ca inɛ thɛl gua̱a̱m ba jek thi̱n. Ban mi wa ca yɔ näk ro̱o̱l mɛ dɔ̱ŋ dee raan jek. Kɛ mi wa ca yɔ näk ba wä kɛ luɛɛri. Ɛn ba ca yɔ näk ni ka di dee wa. Kɛ kɔn mɛ ti ni tɔŋ kɛ kɔn thaal lukni. Ta̱a̱ kɛ mɛ mi kä ti di̱t ti cuëël. Lule kä ciöl mi ca mi lule, my friend. No. Lule friend a inɛ. Kɔn la ni cuëël kɛ la ni kɛ ben pim. Mi ci kɛ mɛn mac. Kɛ la kɛn mɛn mac. Kɛ kɔn group mi cu bärɔw. Mi ti nɛy kɛ ji̱ wi̱i̱ ciöl kä ciöl ɛ mac kɛn a bi nɛy kɛ piɔl ti nɛy kɛ lɛl thuɔ̱ɔ̱c. Ca report ni wä lulɛ kɔn nɛy jiɛn wi̱i̱ pam nɛy ben kɛ duɔ̱p ciöl mi naan. Cɛ nɛy ben pɛl. Ca nɛy jɛl wä da̱c la cɛ lɔc ku la ŋäc nɛy kɛ pɛl kä ti puɔ̱ny la wi̱i̱ da tak kɛ tak kɛ yuɛr yɛɛr ni. Cɛ nɛy ben jiök nɛ yɛn kɛn yɛn nɛy ti la liɛŋ a la nɛy kɛ wi̱i̱ a pi̱i̱ wi̱i̱ ca̱a̱n. Ca jiök yɛn. Te kɔc kɛ luɔm a jam thi̱n ɛ group dan. Ci nɛy jiök ɛ kɛn kɔn cɛ wä kä ŋul wä tiɛn ɛmɔ ci nɛy jiök ɛ lo̱n nɛy ɛ wä nɛy ti la kɛn kɛ wi̱i̱ a mac kɛ dɔ̱ŋ. Ci kɛ lɔŋ dee wi̱i̱ a mac kɛ yio̱w. Kɛ man ni kɔk kɛ te kɔn. Kɛ mi ci nɛy man la jiɛk la jiɛk jiɛk ci nɛy dee pɛl. Min ji̱n bä ci dɔl Kuoth ji̱n duuni. Cuɛ bi la ka ji̱ Kuoth wä mac ni dɔm cuɛ wä ciɛn a nɔk dɔm. Ɛ lam. Rɛy jiö cäŋ bikɛ ŋuɛn mac ci nɛy ri nyieny kɛ cɛ wä bi ci kɔn mɛn. A jɛ luɔt mɛth ɛ da̱ŋ a nyɔk ci nɛy ben jek. Tëëkɛ yio̱w ti ca pal kɛ ram mi raan dan yio̱w ti cop kɛ ki̱n bädäk kɛ thaam ëëdan ëë ŋot kuɔ̱r dɔlɔr ɛ kur bä rɔ wec ɛ ciëŋ thieen. Yio̱w ti ki̱n bädäk mëë ca wä pal kä Markato cua kur ben kam report. Cua ciöm jɛ area mɛn ɛ mëë pal kɛ yio̱w thi̱n. Cɛ wä ŋa̱cɛ gaat ŋa̱cɛ muktäb diɛn cuɛ kɔn ɛ tɛk thi̱n. Cuɛ luɔt i̱ muktäb cuɛ yio̱w jiäk ɛ pay kɛ report ɛnɛ. Ram mi ci ɣɔw kual. Cɛ jiök na tëë yio̱w raan däk mi cia kual ram mi mɔ cɛ jur dhɔrɔ pany go̱o̱r kɛ yio̱w ti ki̱n bädäk. A jɔk kɛ kɛ cuɛ a di̱t ŋäc kɛ rɔɔdiɛn a jɔk ni ba kami. Mëë ci ŋa̱n i̱ Markato ŋa̱ cukɛ jiɛn cukɛ wä mi cɔal i̱ Kera. Kera thiek kɛnɛ Mexico mi jiɛn i̱ bi tuɔ̱m a kanitha wä te nhiam kä Madhuria Mexico nan te tuɔ̱m te jɔk Madhuria Mexico wëë piny inɛ wi̱i̱ kä go̱o̱k pakɛn. Cu kɛn dhɔr Kera tɔ̱tɔ̱ wä jiök dhɔr Kera kɛ wur bär bär ɛlɔ̱ŋ. Cu wur ɛ ben kɛ jip kɛ cäŋ kɛɛl ba lulɛ ben go̱o̱r. Lulɛ lɛlɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kɛ lɛm hotel wëë thi̱n. Kɔn ci nɛy wä nyiey kɛ cath kɛ mi cɔal i̱ Turu Path Bar. Ci nɛy wä nyiey cath thi̱n kɔn da̱ŋ bärɔw. Ci nɛy ti mäk kɛ kɔaŋ ma kɛ kɔaŋ. Cu nɛy kun ben kɛ thaak mi cɛ thaak mi kun i̱ luluc nhial wä nɛy dhɔaar. Cu nɛy rom kɛ jɛ ca rot a ga̱a̱di kɛ jip bi wä wi̱cdɛ. A jiök ni kɔn rɛy jipä ci nɛy ni wä la Sudan ni yio̱w kiɛn wɛn nööŋ. Ca wä gɔny ni ga̱a̱di tëë caŋ ni ga̱a̱di Markato. Cɔpda mi cɛ nɛy nɛn nan ci wä kun nööŋ in den thaak ri̱i̱m kun ilɛ ri̱i̱m kä ŋäc yɛn ji̱ ca̱a̱t ɛ la kɛ rɔ gɛt ci nɛy rɔ gɛt kä ci na cuak kä cä na rɔ kööni. Cua lulɛ thilɛ dään. Ci cua mɛɛdɛ. Ɛn mi cakɛ tɛ problem ka di mi ji̱n go̱o̱r wä muc yɛn riɛk ti tëë yɛn kui̱c gua̱a̱ tuɔɔk. Ca plan cä wä ca yɛ yiëë kä mɛ. Bɛ wä nɛ ka Addis Ababa. Dee ben cɔl lulɛ kɛn ka di kɛ dee dee. Ka ra kilo. Ko jɛn gua̱diɛn la kɛn lɛ kɛn. Baibul, Baibul lo̱k. Hallelujah. Good Baibul lo̱k. Mëë kän ɣöö di raan duɔ̱ɔ̱p päl kä di raan pa̱r ruëëc. Mëë kän ni jɛ. Saul kä kuäär mi thil päl duɔ̱ɔ̱r ruëëc. Cuɛ dhil bi gör, cuɛ gör, cuɛ gör, cuɛ gör. Lɛmɛn wa nɛn ni jɛ wee gör ɛ päl ɛ ca nɛn, ni cɛ mɛ ca nɛn ci pɔlɔ. Ci jɛn päl mɔ kärɔadɛ ca päl bä, buɔ̱m ca wä ji̱ thilɛ jɛ thɔɔl wee go̱o̱r yɛn nɛy thi̱n. Cua wä ka̱n ni ruɔ̱ɔ̱dɛ Kuoth la mäth jɛ kɛ bi̱i̱ cua naŋ. Dee bi ca kɛ jiök ca bi mɛ näk raan kɔk. Cɛ thilɛ dee mɛ dɛɛn puɔ̱ny. David cɛ dhɔm kɛ ciɛ Yura, cɛ dhɔm kɛ jɛ kuan ciek cɛ näk. Cɛ dueer da̱ŋ rɛw cɛ wä commit, cu dhɔm, cɛ dhɔm. Cu raan näk, cɛ raan näk. Ku la ŋu yui̱t ni kɛn David rɛy Baibol, ɛŋu yui̱t kɛ kɛn David? Ɛŋu liŋ kɔn kɛn David ɔ kä Saul thilɛ ciɛ raan mi la kɛrɛ mi yɛ thɔm kä kɛn la kɛrɛ näk. But kuɛ la ŋu? Hallelujah. A forgive and forget. A päl muɔɔrä kɛnɛ päl ruëëc. Mëë cɛ nɛn in ɣöö ci kuäär ben kä jɛ mi göök Kuɔth. Ca jiök ji̱n tëëkɛ ram mi tekɛ dit Kuɔth. Te dee lam kɛl mi cɛ duun ɛ Kuoth ɛ gɔaa cɛ ka̱n cɛ wä piny waŋ. Kä tëë dit Kuɔth. Täämɛ kun a ben ɛ göök kɛ dee ri̱i̱r ɛ ɣɔw, ri̱i̱r ɛ ɣɔw lo̱k ɣöö pikɛ dee. Kä tëë dit Kuɔth cuŋä. Kuoth ɛ kɛ ben ni kɔn te nɛy nyan kɔn dit ruëëc kɛ luk. Cɛ wä ji̱ ba näk, ba näk. Ko David ɛ wut wäth. Kä dee liɛp rɛw. Cɛ wä ba näk ro̱o̱k kɛ lia̱a̱. Nyin ba näk. Yes. A ji̱ ji̱ kuäär. Cu i̱ pɛn in tha̱a̱ŋ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ɛ ca jɔɔk i̱ ji̱n. Kɛnɛ ŋa̱ŋ nɔm ŋa̱k cɛ Thɔɔl. Kɛ ca Thɔɔl ci ŋu ci lɛl dhɔr mɔ. Ci ŋu ci ŋu kulɛ lɛ. Ram mi thil forgive and forget la tëë kɛ ŋa̱ŋ nɔm. Cɛ dueerɛ, cɛ ja wuɔcɛ. Mi ca jiök ti duer bɛ wä ciɛ jɛn mëë lɛ̈ɛ̈ŋ jɛ ɛ wä te nɛmɛnɛ. Wä te nɛmɛnɛ mi ji̱ di. My friend, kä Jesus cikɛ bi moc ɛ ca̱p. Jesus ca moc ɛ ca̱p. Kɛ ɣöö luk kɛ bä cɛ bi thiec ji̱ bi luɔ̱c bi pɛl bi di̱i̱t nhiam ni mi yi di̱i̱t mi kui̱ci ni ɣöö gua̱a̱c ɛ la ja̱ lɛl i̱ thi̱n. Ci kac duël ɔ kɛnɛ duël ɔ. Ci mɔ lɛl kɛnɛ nɔmɔ. Lɛl yɛ wɛɛr walɛ cieŋ dee tiɛɛkɛ kamera mi ci muth ɛ kum. Aleluya. Kɛnɛ ɣöö lanɛ jɛ rɛy duëël walɛ wa̱a̱ la tɔ̱. Kä hotel. Haleluya. David mëë cɛ jɛ ŋa̱c ɣöö cɛ dueer. Cuɛ ŋa̱c i̱ dueer rɔ Kuɔth Nhial dueer. Cuɛ rɔɔdɛ yuɔr piny. Cuɛ ŋa̱c ɣöö cɛ raan kɔaar mi gɔaa cɛ näk kɛ jealousy kɛ tiɛɛl. Kä duer di̱i̱r ɛ jɛn kuël jɛ kɛ tiɛɛl kɛ ram mi kɛn ni ciɛ bɛ jɛn. So mëë cɛ ŋa̱c cɛ Kuoth jam Saul. Thilɛ kä cä dueer ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä raan dee näk kä cä ciɛk ɛ ka̱n. I'm sorry. A ken ram min bä, a ken rɛy ka̱n mi cop, a ken rɛy ka̱n mi cop thɛl ka̱n. Cu jɔw kɔ duac kɛ jɛ kuk ɛ nyɔk. Runyɛ kɛ bi ji̱ ni ca dueer kɛn. Haleluya. Haleluya. Amen. La yɛn a ti wä päl kä Kuoth dɔ̱ŋ kä ti run. My friend, päl kä Kuoth thilɛ run, thilɛ nyin, thilɛ thaŋni. Ɛ matter of minute i̱ ci lar ɛ, I'm sorry. Lor ni. Mi ci lar i̱ ciɛ tuul lor ni jɛ. Bɛ ji̱ jiök kä can mat. Kɛ ɣöö thilɛ mi wëë car kä car mi dɔ̱ŋ mi wëë thiec i̱ ŋak kɛ naan i̱ ci lar ɛ mal i̱ jiök kɔn kulɔ päl kä thilɛ mi. Decision i̱ duuni. Yɛ nyɔk lo̱c i̱ thok yɛ jiök lo̱c ni kä David jiök ni ca duel pɛl ba duel i̱ ci lat bi wä jiök kä gaat ku. Ala tɛy kɛ ɣöö sin tëëkɛ penalty. Nöömɛ cɛ rɔ ca i̱ forgive, penalty is there. Ala cupirä ti thinɛ cɛn ca i̱ pɛl. Bi cupirä i̱ jek kɛ ɣöö Kuoth ɛ luny mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ci duer kä ca ji̱ pɛl kä ci rɔɔd bi liak cupirä bi ni. David rɛy lätni kɛ diaal min pa̱a̱th kɛ jɛ a ba jɛ liak ɛn walɛ a Bible a forgive and forget. Yecu Kritho ben ɛ cieŋ nhial ɛn ɣöö bɛ wä ciöör bi liak kä bɛ jɛn ben jakä rɔɔkiɛn. Kä bɛ naath jiök riet rɔ kä dueerkun. I̱ kä nhɔakɛ Kuoth ɛ wä jälɛ kɛ forgive and forget. Mi thilɛ päl kä kɛnɛ päl duɔ̱ɔ̱r ɛ kä Kuɔth Nhial thilɛ ram mi dee ŋot kɛ jur ɛ kɔn ɛ diaal. Mi ca rɔɔdu kɛ tin ci la̱r ɛ nyin tin ci thɔn jɔk kukɛ la jiäk da̱ŋ di. Kä mi ku Kuoth ɛ guic ɛ duɔ̱ɔ̱p mi nyin ti cɛ ji̱ päl kä kɛ jɛ mɔr ɛ nyin ti thɔn. Mi kuɛ ben ni kɔn kɔn ji̱ luaak Kuɔth ɛ jɛ ni dee luaak Kuɔth ɛ nɛmɛ forgive and forget. Te kɔn ni ni ti thil päl kä kɛ thilɛ kɛ päl duɔ̱ɔ̱r ɛ wee. Cɛ dee mi luaak Kuɔth bä tekɛ ciëŋ kɔn. Mi tëëkɛ ram mi ci mi jiäk lɛ bä tuɔk kɔn go̱o̱r ba jiök my friend kiɛ dui̱r. Ca ji̱ yiëë a dee yɛn a cu pɛlä. Okay, ba ji̱ pɛlä kɛ ti wi̱i̱. Ca yiëë kɛ nin kɛ juɔ̱ŋdan. Muɔlä cɛ wä nyɔk ɛ dueer. Ama ci mëë cä ŋi̱i̱c nyɔk. Ala riet mi cɔal i̱ ci mëë cä ŋi̱i̱c nyɔk. Ɛ wee thilɛ ŋot. Thilɛ forget. Ala Kuoth ɛ wee ci mëë cä ŋi̱i̱c nyɔk. La wee ɔ ci dueeri lu. Kä ci mi tuk kɛ ɛ kɛ ci mi nyɔk ɛ kɛ ci päl. But kɔn la kɔn wee ci mëë cä ŋi̱i̱c nyɔk ma ci kui̱ ŋuak thilɛ mi kulɛ ŋa̱c. A kä ciɛ bi nyɔk ɛ biɛ nyɔk mɔ la ja nyɔk. Mëë dan tɛmɛ la ca ji̱ jiön ca ji̱ ciɛ nyɔk, ca ji̱ jiön ca ji̱ ciɛ nyɔk. Thum bɛ la nyɔk bi jɛ mɔ ba ji̱ jiɛ la bi. Mëë cä ŋi̱i̱c mëë wa ca päl kä ca päl ca forget. Kanɛ forget. Yɛn ɛ ciek bi gɔw loc ji̱ dueer ɛmɛ walɛ nyaŋ ɛmɛ ciɛn ɛ go̱o̱r. Mɔl cɛ nyɔk wuni nɔmɔ li̱wä jɛ. Mɔl a ciek mi kui̱ ti ti nɛmɛ nɛ bi yɛ tuɔŋ ni nɔmɔ ɛ cam yɛ. One, two, three. Bi kɛ ben yɛ piny ni nɛmɛ. Thil päl, thil päl duɔ̱ɔ̱r ɛ luc. Thil päl duɔ̱ɔ̱r ɛ luc cɛ kɔn bi mär jakä ji̱ kɔaar ji̱. Mi ci Wi̱i̱ kɔn luaak Kuɔth kɛ kɔn ji̱ ka̱n Yecu Kritho. Duer waŋä ni mɛ a duer waŋä kä. Duer rɔɔdun ɔ a duer rɔɔdun ɔ. Duer rɔɔdun ɔ a duer rɔɔdun ɔ. Kuäär ci Bayböl wee di. Cu diɛɛr kɛ run kɛ run ti di. Kɛ ba kɛ ba di. Mi bi run ba kɛ ba kɛ kä Kuoth bi run piɛn nhial ɛ duer rɔɔdun ɔ. Ba wä kuäär ni rɛ paŋ ni mɛ ca päl a kuäär nhial. No. Okay, jɛ wee di bi Jeremiah 33. Kɛ Kuoth mi la dueer ɛ kuënɛ i̱ ciɛ lɛl pan bi jɛ ciɛ nyɔk. Derɛ cu wä yɛn ji̱ dueer ji̱ ti ti ci kɔn dueer ti. Cuarɛ luny kä kɛ wä ci yɛ luäk rut ŋuan ci yɛn ɛ nhɔk. Ban ŋot ɛ lar jɛ ɛ cäŋ ni mëë ci yɛ luäk mëëdan. Ɛ ci yɛ jiök riɛl rɔ kä dueer kun kä ŋot in mi ti yɛn thi̱n ŋot ɛ bä jiök jɛ riɛl rɔ wä mi jɛ rɔɔdun ri̱t bä yɛ pɛl ɛ. Okay. A wa mi jɛ kɔ wä ca mɛ jaŋ ɛ bia nyakɛ. A ca jɛ bia lar kɛ cut a ŋu ɛ cut nɛmɛ lɛl kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Cua jɛ la luɔc. Ciali. A wa cua jɛ la luɔc. Mi ciɛ mɛ ji̱ ca lar a wa lɛ cuɛ nyɔk cuɛ lɛ nyɔk. Okay, ca bɛ kɔmɛn mi dɔ̱diɛn. Raan a raan. Raan a raan. By any means raan a raan. Kɛ ɣöö raan a raan. Wen bɛ ci cey kɛ ni tiam. A ci yɛn tuuni nɛ ci buŋ. Kɛ ni riey ciëëdɛ. A jɛn pa päl kɛ la laarɔ ni kɛ jɛn bärɔw pa bärɔw. Laarɛ na. Rɛwdɛ kɔn ci kɔn rɔɔdan päl kɛ kɔn kärɔ̱ ala puɔ̱ny du puɔ̱ny. Your body ciɛ forgive. Ci kɔn pa̱ny kɔn päl kɛ di mëë ci dui̱ri mëë thar kɛ jɛ. Kɛ walɛ bi ji̱ di ji̱ jiök. Kɛ wee ci ben kä ci di päl kä cuy lɛ nyɔk lɛni. But bi ci jɛ di preach ni ciaŋ. Di kula wi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth di. Ji̱ ram mi la dhom mëëdan la kuël mëëdan. Ni ji̱ da̱r ji̱ gua̱a̱n ɔ di lo̱c ci thiek kɔn. Ni ji̱n mi ci wä luaak Kuɔth ni bä ji̱ la bɛ ji̱ cu moc raan mi tekɛ ciöt. Ŋa ku wɛn ni nen bä ji̱ la guic ji̱. Ni ruac ji̱ la lat ni nhiam na dha̱a̱p ji̱ cɛ kɛ kɔn ti̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö gua̱n jiɛn ni a gua̱n cuëëli bɛ ji̱ com bɛ ji̱ com bɛ ji̱ com bɛ ji̱ jiök ji̱ ram mi jiɛɛk ji̱ ram mi jiɛɛk mi ci ji̱ bi gaŋ ɛ ciɛ lar i̱ ji̱ ram mi jiɛɛk. Bɛ jiɛɛn bi cua gua̱n tɛɛr ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ wee cia gua̱n tɛɛr ji̱ luaak Kuɔth bɛ ji̱ jiök ji̱ raan ɛ cieŋ baaŋ di. Bɛ bi kul ɛ cieŋ baaŋ kä ci te luaak Kuɔth ci rɔ dee mat group ni ŋa̱t ni ki group ŋa̱ŋ ni. Tëëdi bi ji̱ a puc ni ciɛm ciɛm rɔ ciɛn ɛ luäk. Mi ci dee gaal ɛ la mi luäk kɔŋ inɛ bä gaat wä jiök wä bia raan ɛ guam. Dee yɛn wä kulɛ ala group in jiɛn bɛ wä cuɛ ji̱ bi kɛn bä la tɔ̱ ɛ kɛ tuk ɛ wä nakɛ ji̱ dee lɛl ɛ ŋu. Muɔl bi rɔ wä nyuɔc bi rɔ wä ji̱ ni kɛ tëë ji̱ ni ci bany piny. Ba tuuk ŋu tuuk ŋu luŋ ɔ piny puɔ̱ny wi̱i̱ kä. Kɛ ɔ ji̱n ŋuɔ̱t ɛn jiɛk ŋuɔ̱t ɛn jiɛk ŋuɔ̱t ɛn jiɛk mɛ ni kä ja̱ mi lak kɛ riɛm ti̱i̱t. Kuoth pɛlɛ dee juli kɛ kɛ thaŋ jial in kɛ thaŋ. Mɛ te rɔ piny in. Ɛ kɛ ram min la duɔ̱ɔ̱p rɛy dɛr thaŋ bɛl. Cua jɔk jiök jiök ni ben luny ni. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Forgive and forget. Mi ci kɔn ɛ bi la lɛt. Jɛn ɛ jɛn luɔt kä mëë bä kɛ Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë lɛ ben ɛ wän cuɔ̱ɔ̱ri kɛ jakɛ ba̱ny kä jäl kɛ jakɛ nɛy ti mi̱i̱ŋ kä li̱ŋ. Kä jakɛ jɛn ti tiɛŋ kä bikɛ rɔɔl nɛ wä jɛn jɛn ɛ kɛ päl ikä. Kɛn ɛ päl luɔɔr ɛ luc. Ɛn wä tiɛŋ ɛ päl ikä kɛn ɛ päl luɔɔr ɛ luc. A jɛn ɛ jiök ɛ naath ɛ wä nɛnɛ. Ɣa̱p duŋ päl ikɛ kä kɛ ɣöö kä cɛn mi lɛt kɛn. Kä pay yam ɛ buɔl. Kä pay yam ɛ buɔl. Ɛn wä ci kɔn ŋa päl kä ci kɔn ŋa päl wec a jɛn mɛn kɛ bɔaanɛ. Ca nɛr wä nɛn kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä ni kɛ ruɔ̱n ben ka yiëë ba ben tiɛm mi dɔ̱ŋ naŋ yɛ ka̱n ni dam. Ba yi bi jiök ji̱ gɔl ŋaŋ ŋuŋ cikɛ ŋaŋ nɛn mëëdan ŋaŋ mi la nɛma lɛl inɛ ɛ rɛŋ mi di̱i̱t ɛ wut mi pur bɛɛl. Ba kɛ la̱t ji̱ kui̱ci ni gua̱a̱r ɛ la ka lɛl inɛ. Ɛ nɛy ti thil forget nɛy ti thil päl luɔ̱ɔ̱r luɔ̱ɔ̱r ram kɛn ni mi run dee ka ni dam ba ji̱ pi̱th kɛ run wäl bädäk mi ca la i̱ cok run wäl bädäk kɛ di nɛ ram luɔ̱k ba jɛ kua̱l la kɛ di. Ŋaŋ ŋuŋ ŋaŋ näk ŋaŋ ŋuŋ. Ni ti thil päl luɔ̱ɔ̱r kɛ wec. Mi kɛ kɔn ni ti tɛl pɛl duɔɔk kɛ ruëëc kiɛn ti tuɔɔk ni mɛ thar kä jɛ. What about your sin? Ba wä pär wec ni. Kä ci Yecu wee di mi cia ŋa̱th bi päl kä. Mɛn ɛn bä ci yɛ bi päl kä. Nɛy ti ŋuan kɛ la lar ɛ ŋa̱th cia päl kä. Ciɛ päl kä kɛ run kä yɛ luɔk yɔr bi wä tuŋ kä pa̱a̱r mɛ pa̱a̱r kä. Bi wä tuŋ kä yɛ run kä da̱ŋ thiec ji̱ tɔ̱ tɔ̱. Bikɛ dhurthuru, bikɛ dhurthuru, bikɛ ben tiɛm kä duŋ walɛ kä. Ŋot ɛ bä ji̱n ji̱ kɛ pɛn. Jɛn ciɛ topic mi gɔaa. Ko jɛn ciɛ kɛ dee kɔn thi̱n. But mi ci kɔn ɛ bä la̱th rɛt, ci kɔn tekɛ kingdom of Jesus. Duŋ Kuɔth ɛ luɔk ɛ kui̱. Ca päl kä ba̱ny thi̱n i̱ Ji̱thɛ, kɛ ɣöö Ji̱thɛ ci duk kɛ kui̱ dueeri nath. Jɛn mɛn canɛ riɛmdɛ ka̱n ŋo̱o̱r run, riɛmdɛ ca jɛ kɛn baaŋ nɛy ti thil päl kä. Nɛy ti thil päl kä. Cikɛ riɛm Ji̱thɛ bi ka̱n ɛ bɛ wä gɔaa kɛ kɛ. Riet ɛ lar yɛ pan ni gup ni. Dee kä yiëë kɛn ɣöö ba päl kä. Ɛ ɣöö cɛ ŋa̱c min cɛ ŋa̱c i̱ duer. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c min cɛ ŋa̱c i̱ duer. Cu go̱o̱r ɣöö bɛ ŋuak diaal tin cɛ dui̱r bɛ kɛ luɔc gua̱thnikiɛn kä bɛ kɛ cu pa̱n i̱. Ci Puɔl nɛn jiök i̱di ɛn Puɔl ɛmɛ ci duɔth jɔk ruëëc kä bakɛ wä nhial kɛ mi ji̱ di̱t. Puɔl ɛ jɛn Puɔl ɛmɛ ci duɔth jɔk ruëëc kä bakɛ wä nhial kɛ mi ji̱ di̱t. Pɛl ruɔl ruëëcä ciɛ kɛɛl ɛmɛni your calling. Tëëkɛ nɛy ti ca cɔl i̱ nyieen gɔ̱a̱rä rɔɔdɛ kä ca lak kä ca moc kɛ muc. But ka̱rɛ i̱ nuɛɛnä duundɛ ɣöö ci raan ɛ pɛl ruëëc ɣöö ciötdɛ ca cɔl ruɔ̱ɔ̱nɛdan. Ka̱n ɛ la diɛɛk ɣɔaa, bɛ la diɛɛk ɣɔaa. Ala pɛl ruëëc i̱ lathä jɛ nɛn la di̱i̱t bi la ro̱o̱ ci Kuoth ɛ cɔl. Bi dueer walɛ ɛ cakɛ ko̱l yɛ Kuoth a man of God and woman of God. My prayer calling, calling ca ji̱ cɔl ca ji̱ moc kɛ muc. Unrevocable cakɛ loc ɔ. But in when medicine crew in the calling in the ca cɔl. Ey, kɛ cäŋ ɛ jak ba i̱ jiötdi ciɛ ni nyakä. Ɛŋu la riɛk dumɔ ɛ ɣöö ji̱n i̱ ta̱a̱ kɛ ko̱l ɛ ci la mi ko̱l ɛ wi̱i̱ bi ci puɔ̱ny ni jɛ. Who call you? Ɛŋa yɛ cɔl i̱? Jesus. Jesus mi cɔl ji̱ ken ji̱ cɔl kɛ ɣöö bi ti jiääk la̱t. Cɔl ji̱ kɛ ɣöö bi ti kɔn la̱t. Mi ŋɛɛth ni ko̱l i̱ ti kɛ puɔ̱ny. Ɛ riɛk kä kɔn i̱ ti la ji̱ yiëë kä today. Wä kɔn i̱ dueer ji̱ ŋuan bi dueer bi la ɣöö ŋuɔ̱t ɛ thil yɛ kɛɛl kɔn ɛ Kuoth. Okay, ti yɛn kɛɛl yɛn ɛ Kuoth ti ji̱ dueer la bi dueer ni ciɛ. Cu ŋɛn ni your calling. A yɔ tha̱a̱ŋ na ŋäc kɛn i̱ ti ji̱ Kuoth kɛ la̱t kɛ tetkiɛn. Mëë tha̱a̱ŋ jɛ pal ɛ raan te min pay man ni lat ɛ guamɛ tëë gat mi dee ji̱ rek run diɔ̱k mëë ci ji̱ pal ɛ pal kɛ jɛ cɛ gat dap. Yɛn ji̱ pal ɛ tëë pal kɛ man dɔ̱ŋ ɛmɛ ɛ cɛ gat dap. Mi ciaŋ ɛ tuɔ̱ɔ̱ri ti wi̱i̱dɛ bia kɛn kɛ cɛ gat mi te run diɔ̱k ji̱ man kam ram. Ci ji̱ rek wä lo̱ckun ti tɛth kɛ ci ji̱ ti jiɛn rɔ pal kɛ jɛ lo̱ckun tɛth kɛ ca ciötkun gɔ̱r cɛ mi. Miracle, miracle ciɛ your proof. Ciɛ jɛn i̱ dee ji̱n gat Kuɔth. Ban mi nyuuth dee ji̱n gat Kuɔth ɛ ciaŋ cuŋ. Ciaŋ cuŋ jɛ nyuuth dee ji̱n gat Kuɔth. Miracle lɛt Kuɔth ɛ kɛ ɣöö ba jɛ liak, ci ɣöö ba jɛ liak. Ci ɣöö ba liak. Ruac Kuɔth mi tiɛ tuɔɔk kɛ lat i̱ wal mi ŋuɔ̱t ɛ ŋa̱th in kɛ. Ni yɛn a ta̱a̱ wiaa tha̱a̱ thi̱n ni yɛn ɛ. Thilɛ cäŋ kiɛn mi ci ben ben kä Christian a ka di state la. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ ɣöö ɛ ɣöö te preach pan kä jɛ mi ji̱ lɛ place kɛ word kɔ pan kä jɛ. It doesn't mean that mi ci wä tuɔɔk ni kɛ kɔpɛ. Ti thi̱n kä tha̱a̱ŋ preacher mi ci preach gua̱a̱ walɛ ci na kiɛt, ci na kiɛt, ci ji̱ place kɛ word kɔ. Rut rut ya tɔɔc i̱ ji̱n ŋa̱c ɛ preacher. My friend, preacher go̱rɛ, go̱rɛ, go̱rɛ wä mual kɛ yathi. Go̱rɛ yɛ mual kɛ. Mi ken mual kɛ yathi ci ŋuɔ̱t wä ca ji̱ nyɔk mi kua ji̱ belen. David a raan ce̱tkɛ kɔn, Saul a raan ce̱tkɛ kɔn, kɛn gaat ti da̱ŋ rɛw rɛy Baibol ɛ. Tëkdiɛn ja̱ rɛy da̱ŋ kɔn Christian. Ram kɛ tëk tëk Saul, ram kɛ tëk tëk David. But mi ti kɛ tëk Saul, my friend. Pɛl wä ca ji̱ yi̱r ɛ Kuɔth, Saul yi̱r ɛ Kuɔth. But mëë cɛ rɔɔdɛ ben jakä ram mi ci ŋɔak päl wi̱i̱ kä cɛ kɛ päl ikä. Cɛ li̱w ɛ jiɛk. Kä cɛ li̱w ɛ jiɛk kɛ lam. Kä cɛ li̱w ɛ la ram mi wi̱i̱ do̱r ci kɔn ɛ dee la wi̱i̱ kä kuɔrä bɛ kɛn. Ɛn i̱ thok. Kɛ ɣöö läthi jalɛ jek ci wä end up kɛ ministry te rɛy Baibol kɛ end up jek. But David mi te dɔk thäl ruɔ̱ɔ̱r mi kɛn thäl. Ministry rɛ wä end up la muk. Cɛ duer mi di̱i̱t la pay duundɛ kɛ tëëkɛ päl kä kɛn päl ruɔ̱ɔ̱r ruëëc. Cuɛ jɛ pa̱a̱r ruëëc ni kɛ kɛɛl kä cuɛ wä nhiam Kuɔth ɛ kɛ läŋ jɛ kä cuɛ luɔc kɛ lɛk tin kɔ. Ɛ ɣöö min palä la kɔn ɛ tiaani la kɔn ɛ bä rɛy luaak Kuɔth. Bi pal, bi pal, bi pal, bi pal, bi pal. Kuɔth luäk, Kuɔth luäk. Kua̱r di la tɛ la kua̱r di ta̱a̱ di mi ci dee bä rut ŋuan. Kua̱r di bä jɛ cuur. Bi Kuoth ji̱ bi Kuoth pal piny ni mi. Kuoth ŋäcɛ ŋual yɛn ɛ ŋa ŋuŋ ŋa. Ŋäcɛ ŋual yɛn ɛ ŋa ŋäcɛ kɛ ki̱ni kɛ la. Kuoth ni jɛ lɔkä. Wä du ciömä. Bi ciɛ jɛ ni wä jiök. Mëë ca lɛ ki ji̱ ŋak ti̱i̱ni a ciɛ mi dee bä. Ciɛ mi dee bä. Okay. Bi Kuoth biɛtdi kɛ biɛtdɛ kɛ ɣöö ci ciɛ jɛ jiö ci rɛ dee päl. Kɛ biɛtdi kɛ biɛtdɛ. Muɔl ci rɔ nyɔk luny jɔk ji̱ lɔɔk kɔ ni pal ɛ ci pal yɛ ŋot ɛ thilɛ mi ci rɔ luɔt puɔ̱ny ŋot ɛ ni kɛ bɛc gat thilɛ gat mi ci ni jök. Mɛ pi̱i̱ni gat ɔ ɛ kɛ ŋuɛn ku ci luk päl yɛ tɔ ci gat bi jök kɛ. Ŋuɛn ku ci luk päl yɛ tɔ bi cuc kɛ puɔ̱ny run ŋuan ɛ kɛ. Kɛ ji̱ nɔk wä ba ji̱ wä puɔ̱nydu kɛ ji̱ ni kɔn ɛŋa ciɛ mi ni wä thuɔ̱k. A wi̱c thuk ciɛ mi thuk wi̱c muɔ̱n. Kä bä la ɣän ɛŋɛn ɛ kä bä la dɔk. La bia gat bi thil taar ba ji̱ rɔm. Ba bi ni kun la go̱l bi lɛ wɛ a lɛp jiö yi nɛn kɔkiɛn kä bi la ram mi mi nɛn kɔkiɛn kä mi ji̱ kɛ tëë tiɛm. Kɛ kɔr bi lɛ ruɔ̱c piny ba ilɛ mi ni tëë kä puɔ̱n ji̱ kɛ tëë ciɛ mi thuk. Rɛy kuäärä Kuɔth ca pal kɔn bi mi liŋ mi thilɛ kɔn forget and forgive. A jɛ ti kɔn kä community mi tekɛ rik ti ŋuan ti kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ wuɔ̱c kä mɛn pany kɛ kɔn in pal kɛ yɛ bä ti ni kɛ ŋuäl. Yecu Kritho rɔ bɛ jiɛk ŋuɔ̱t jakä rɔɔlä tɛnɛ ŋuɔ̱t kɛl raan. Ŋäcɛ ni jɛ bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ bɛ li̱w kui̱ ni dueeri mi jɛ ji̱ ji̱ gɔaa dueeri bɛ ji̱ ji̱ lɔ kä dueeri. Thilɛ ti ŋuɛɛlɛ kɛ naan. Mi ci kɔn ŋuak bä pa̱r rɛy ci ji̱ kɛ dueeri kɔn bä pa̱r rɛy. Haleluya. Amen. Mi ci kɔn ŋuak bä pa̱r rɛy ci kɛ bä jɛ dueeri kɔn bä pa̱r rɛy. Kɛ gua̱th ti dueer nɛn kɔ̱kiɛn tin ca kɛ lɛ ti ji̱ jɛn bä ki̱i̱t dueerku tin ci lɛ kɛ ji̱. Liŋɛ gɔaa, my friend, dama ri ni ma liŋɛ gɔaa. Mi ci rɔɔdu ku pan piny kɛ li̱eŋ nɛn päl kɛ kɛnɛ päl duɔl ruëë. Ŋäthɛ cäŋ pal nɛy kɛ kui̱du wi̱i̱ kä Kuɔth ci ji̱ bä. Päl nɛy liŋ jiɛn kä your spirit kɛnɛ your soul. Mi ca tiɛcdu hell mani juak ku bikɛ jiɛn. Ŋa̱c jɛ rɛydan kɛ ni ti ci ben luaak Kuɔth ba tiɛc ni ti tɛc kɛ ni jiac wi̱i̱kiɛn. Kä kɛn bä kɛn Kuoth bä Kuoth i̱ käm ni nɛy tin go̱o̱r nɛy. Kuoth bä kɔn ka̱m tin go̱o̱r nɛy kɛ nyin liŋ kä gua̱a̱r amɛ te nhial a ciötdu lo̱kɛ a ruacdu bëë ruacdu ba lat piny te mal a jɛ nhial nɔ. Käm ni kɔ mi̱th kɔ kɛ cäŋ a wal ni mɛ. Päl ni dueer kɔ ce̱tkɛ min pal kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Päl ni nɛy dueer kɔ ce̱tkɛ min. Ci kɔn a kɔn päl kä bi kɔn Kuoth kul bi jiötdi. Päl ni nɛy dueer kɔ cakɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn cakɛ lɛli. Cakɛ päl. Forget and forgive. Mi ci kɔn a bi päl kä ci kɔn tin canɛ päl bi päl wec thilɛ ɣɛli. Ci kɔn bi gɔw kä jɔam kɔn. Kä kɔn nɛy tin lat kɛ ruac Kuɔth ci kɔn bi wä kɛ wä nhiam ɛ banɛ lat ni ce̱tkɛ lat ɛ ci ji̱th jɛ la. Kɛ bi kɔn ɛ la. Ŋa̱c in ca lat kä ci kä wäl 24. Cɛ bä ba bi rɛy ram mi tekɛ pälikä kɛnɛ päl luɔrä mi. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn ciaŋ mi ti nac ti ji̱ jiök ɣöö ɛ jɛn la program wä kɔ. Ni ji̱ ram te luaak ɛ guamɛ mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱ nyin ɛ Yecu Kritho. Nhɔakä jɛ kɛ lɛr ji̱ ni kä Kuɔth päl luɔr kɛ päl ji̱ ruec. Bi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r päl kä biɛ pa̱r ruec ji̱ bi ce̱tkɛ David. Nɔmɔ jɛ ruec ci ŋulɛ bi Kuoth i̱ pa̱r ruec. But mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä lɛl i̱ cɛ päl kä ciɛ wä tɔ̱w. A ciɛ gua̱c ciɛ tɔ̱w thi̱n ji̱n bi ce̱tkɛ Thɔɔl. Kɛ ɣöö Thɔɔl ɛ kuäär mi yi̱r Kuothɛ, but kɛ ɣöö thilɛ päl duɔ̱ɔ̱r ruec ci luk i̱ ciɛ kä ministry. Wanɛ rɛy pal. Wanɛ mi jɛ. Yecu Kuäär ca jɛ puɔt diaal, thilɛ duer kɛl mi jɛ la̱r. Nakä jɛ, kɛ ɣöö bä kän rɛy ruaak kä kui̱ riɛmdɛ. Mëë yɛ thia̱a̱k ɛmɔn cuɛ yiëë ŋɔak, cuɛ ri la̱r ɛn Kuäär, wec Gua̱a̱r di̱n päl kɛ, a lɔcdu kɔn päl kɛ i̱ kä kɛ ɣöö kui̱ cäŋ ɛ cieŋ. I̱ kä kɛ päl kä, päl kä du. I̱ kä duɔ̱k päl kä, päl kä du. I̱ kä kɛ päl kä, päl kä du. Päl kä, päl kä. Kä jɛ nuŋ marɛ wa. Ci cieŋdä mal, ci wi̱cdä mal, mi thilɛ päl kä ciëni. Ci naatdä mal, ci Kuothdä te rɛy nath kɛ ɣöö ci ciaŋ Kuɔth ɛ go̱r. Gua̱thni te däk kɛnɛ ko̱ri, gua̱thni ri gua̱thni, gua̱thni te lo̱k lo̱k Kuothdɛ, pal nɛ rɔɔkä. Bi Kuoth kɔn ka̱n dueer kɔn ce̱tkɛ min cɛ la̱r. I̱ nhiaak kɛ päl kä, päl kä du. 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 Päl kä, päl kä. Jɛn nɔ mari wa. Yɔw thil gɔy jɛ tɔ kori, thilɛ pay gɔy kɛ na, thilɛ päl kä. Ban jɛn rɛy na jɛn thilɛ wä. Laŋ ji ban tum ni, yul ta di kɔ, päl kä. Wala jɛn jɛ wa mari ni. Amen. Ɛ wä min go̱o̱rä la kɛ kɔn dämaari. Wee rɛy pa̱a̱n lɛn cuk. Ci kɛ go̱o̱rä bi ruac ni ji̱ pa̱a̱n. Ca rɔɔdu gɔ̱a̱r ciɛ easy. Ciɛ easy. Ca rɔɔdu gɔ̱a̱r mi ŋäc jɛ ci bakɛ päl ruëë. You need to think about it right now. Go̱o̱r wä bi car kɛ kui̱ ɛn tɛmɛ mi go̱o̱r wä ba ti̱i̱dun lɛl lɛ Yecu Kritho. Mi go̱o̱r wä bi ji̱ ni ji̱ pa̱a̱n dueer ku. You need to forgive others. Go̱o̱r wä bi ni ji̱ kɔ̱kiɛn bi kɔ̱ päl kɔ. Ruacni gɔaa yɛn ti̱i̱du kɛ Yecu. Ruacni gɔaa yɛn ti̱i̱du kɛ Yecu. Ruacni gɔaa yɛn ti̱i̱du kɛ Yecu. A wä kɔn rɛy palä. A wä kɔn rɛy palä. Ba wä kɛ mi kɛ kɔn testimony kɛ kui̱ pälikä. A ram mi ci raan pälikä mi tëk mi ruac kɛ kɔn kɛɛl ɛ tɛmɛ. Bi wä kɛ mi liŋ jɛ rɛy palä du. Bi rɛy palä. Cu pal päl. Testimony mɛ dɔ̱ŋ dee lar kɛ kui̱ diɛɛr ɛmɛnɛ. Wä diɛɛr ɛmɛnɛ. A gua̱a̱th mi cɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ raan dee pälikä kɛ jɛ ci Kuoth ɛ kulɛ ŋun kɛ jɛ mɔ. Cɛ kɔn bi lɛ lat kɛ jɛ lat kɛ kui̱ diɛɛr ɛmɛnɛ. Ɣöö kɛ gua̱a̱th ëë dan ëë ri̱t kɛ ruɔm kɛ jɛ. Jɛn cäŋ ëë dan ëë bök kɛ wäär kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ cu yɛn ɛ liŋ. Dee kɔn palä ɛn ɣöö ca bök. Ɣöö cua yuat kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ɛ bi jiɛɛn gua̱a̱th palä ɛ kɛ naŋ. Bakä kɛ ɣöö nɛy tin kɔn kɛ cä moc kɛ riɛm bi cäkɛ nɔmɔ. Dee kɛ jak kɛ ɣöö dee kɛ duec kiɛ nɛy diaal dee cä ŋa̱c kɛ wäär ɛmɔni. Dee kɛ jak kɛ ɣöö dee kɛ duec kɛ run wa. Duec bakä ɣɔaa kɛ Kuoth Nhial cuɛ dit bi ce̱tkɛ nɔmɔ cuɛ jɛ kamä. Kɛ cua jɛ lo̱k ɛn ɣöö dee dit bi ce̱tkɛ nɔmɔ bä i̱ dee jɛ käm. Cua tëë kan ɛ gua̱a̱th piny kɛ cäŋ kɛn ɛ pay kɛn ci piny kulɛ ba wä. Kɛ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ kɛ kulɛ jɔk ɔ kamä nyɔk. Mɛ mëë cua jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth Nhial mëë bok ɣä kɛ jɛ. Ɣöö ŋi̱i̱cä nä kɛ ɣöö dee na pälikä di. Kɛn ɣöö nyuuth nä ɣöö mi thilɛ pälikä, thilɛ mal kä kɔn, thilɛ jɛ rɛy ciëëni, thilɛ jɛ rɛy wecdan, Kä thilɛ mal kä ji̱ bä ka̱m mi du yɛn ɛ Kuoth. Ɛ jɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛ ti cɛn wä dɔ̱ŋ dee lar ɔ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Banɛ rɔ pal piny. Ji̱n mi tëëkɛ ram mi ti yɛn kɛ cɛr. Ɛ ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ɣöö ŋak mi te kɛ cɛr mi lo̱k jɛ kɛ jɛ. Yɛn go̱o̱r biɛ lat ɛ. But i̱ ci ti cuɔ̱ŋ nhial ti duuk kɛ. Mi cɛ cop lɔcdu wee bi raan pälikä. Ku mi ruac kiɛ däär. Jiök ti ci lɛy nɛ. Liŋ ni bä la̱r ji̱. Jiök ti ci lɛy nɛ. Jiök ti jɛ Jesus Christ. Ŋa̱c ji̱ wä ci duut kɛ kui̱ dueeri kä kɛ kɔc lɔaacdu kɛ pälidu kä kɛ ɣä. Ɛn walɛ ciɛ nyuɔth ɛ nyuɔth ɛ ciɛ naath bi pälikä kä ciɛ ti ca lɛ kɛ bi pa̱r wee. Ji̱n bä ciɛ bi pälikä. Ba cɛ liŋ ɛn walɛ bä ni diaal in ciɛ lɛ kä ciɛ bä ni diaal in ca lɛ kɛ pa̱r wee ɛn walɛ. Duɔ̱ɔ̱r jɛ wä bä ri diaal. Tin jɛ lat, tin jɛ lat wa ni yum kɔ nhiam kɛnɛ piny. Ɛn bäkɛ päl, bäkɛ päl. Cɛn ni kuɔ bäkɛ pan wee. Kɛ cuɛ jam ni Jesus. Ɣöö mi ci kɔn na bi päl ni kä, a ci kɔn na bi päl wee. Thilɛ mal wa Kuɔth, thilɛ mal rɛy wecdan, thilɛ mal ciëŋni kɔn, thilɛ mal rɛy ŋuan ni nhiam thilɛ kɔn kɛ. Wee ci wut in ŋuɔ̱t ban cieŋ jɛ wä bɛ nyɛ Kuɔth kɛnɛ nɛ kɛ jɛ. Do̱ŋ wee banɛ rɔ̱dan pälikä. Ci bä ci bi puɔ̱ny, ɛn wä ci puɔ̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱r ni ci lat i̱ wal. Ci pälikä kɛ cuɛ ti wusɛ. Päl puɔ̱ny wi̱i̱ kä, päl puɔ̱ny wi̱i̱ kä, päl puɔ̱ny wi̱i̱ kä. Yɛn riɛm Yecu Kritho in ci ka̱n wee lum ɛn wä kɛ dueer ti diaal cɛ kɛ la̱t tɔ̱. Cɛ kɛ la̱t kɛ riɛm Yecu. Yɛn ɛ wä ci ji̱ dueer ti diaal la̱t tɔ̱. But forget your sin. Mi ci kɔn ŋɔak ti pa̱r wee. Ka duer kɔn ti pa̱r wee. Kä ca pal kɔn bi liŋ. Rɔ la ni tɔ pal ni ciaŋ wee. Kä ci pal ni wee ci kɛ ri tɔl. Kɛ ci jɛn kɛ wee ci luk kɛ ciɛn. Jɛn kɛ wee ci luk kɛ ciɛn. Ca pal ni bi liŋ kä ca luk kɛ. Kä mɛl puɔth ni ni ji̱n ca duɔ̱ɔ̱kiɛn, run nɛn kɔ̱kiɛn ci ca lɛ kä kɛ, ku kɛn kɛ pa̱n ruëëc, ku kɛn kɛ rɔm. Ku kɛn kɛ lɔc ɛ kɔc kɛ kɛ kä bɛ kɛ puɔth. Canɛ rɔ̱dan ji̱ thilɛ kɔn muaŋ kɔ̱kiɛn, muaŋ kɔn ji̱n ji̱ ci ca lɛ kä kɔn, kä kɔn wä kɔn Kritini. Yecu Kritho go̱o̱r rɔ banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ni riɛk ni jiɛn kuäär kuäär ɔ. Ɛ ci ba rɔ banɛ ŋa̱l ni ji̱ ji̱ ca lɛ kä kɔn. Hallelujah. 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 Imanan, jɛn ni tëë däman mi ci kɛ yiëë. Lukɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ rɛydɛ, tuɔri ci kɛn ɛ jɛ. A ci yiëë jiök mi wä rɛydɛ wä cɛ mi cam. Ɛn ji̱n kui̱c ci kɛ kuany ji̱ ki̱n kɛ tuɔr. Ɛn walɛ päli kɛ ikä, kä duɔ̱ɔ̱p kɛ wä nhiam ni kui̱c ci kɛ kuany ji̱. Amen.